Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubweretserani programu ija yomwe amayitcha kulinji. Takhani pompo timvetsere programu iyi. Ananena kuti ayi ndithu enough is enough. Ifeyo tikuyimika zinthu mutawuni ino tikupita kunsewu cholinga tionetse adindo kuti ndithu achitepo kanthu pa zinthu zimene zikuchitika pa ground. Nkhani zake nkumakhala zonena kuti mitengo ya kaunjika akuti ikukwera moyipirapo kwenekwene, akuti kumakwera mwina pa tsiku ndi tsiku, kukwera kwakenso sikunena kumasewera koma kukwera. Tikunena pano kuchokera sabata imene yapitayo kaunjika wa ana mabero akuti anachoka pa 800,000 kukafika pa 1.4 million kwacha. Ndiye kunali madandaulo kumene kuti mmene zililimu business tisiya chifano pali sizingatheke kukagula kaunjika pa mitengo imene ukapikula kuti tikagulise kuti tipeza malonda, tipeza profit. Iyi si business. Sopono ikatha business imene tikati taisiya tikanika titani mukutipha boma chitani kanthu. Ndiye ayi zinachitika dzulolo mpaka mamulumuzana amene wachita ntindi cha wanthu mulilongwemo anapita mpaka nakafika ku parliament kumene nduna zingapo zinatuluka kumene ukumana nawo chapa gate pamenepo. Komano long story short zikuoneka kuti nkhani iyi yayinda mwachangu kwambiri chifukwa dzulo lomwero tadzamva nduna ya zamalonda akulengeza kuti achita suspend ma license onse a wholesale komanso retail anthu ogulisa kaunjika ameneyu. Tinamva nkhani za usiku kuti amwenye ndi anthu ena amene amagulitsa katundu ameneyu kaunjikayu avomera kuti akutsitsa mitengo kubwerera ku December kuti kuti nzotheka mitengo yatsika kubwerera ku December, akuti iwo alonjezedwa kuti apatsidwa forex. Nkhani imene ili mbwalo wonder ndi imene itu nkhani yoti ikumaita kulondeka bwinobwino kuchokera apa kukafika apa koma ikuyenda changu kwambirimbiri. Zona zake PK ndi nkhani imeneyi ikuyenda changu. I think anthuwa ataona kuti zinthu sizikuyenda mmene amapangira business yawo, anaona kuti zinali zofunikira kuti anyamule madandaulo awo kuti mwina akapereke. Ndi normally anthu amanyamula ma petitions ngunyamula kuti akafikise kujeni, komano apparently zikuoneka kuti atatuluka wa chairperson of parliamentary committee on industries, trade and finance apo Nkhoma kuti alandire petition yawandana kuti yayi izi zopereka petition izi nkumadikira kuti paduse masiku akuti zimakhanga zongonamizana. Lero lipano tufuna timve mayankho pompano. So anthu aja ndikuti sana kachoka. So nthawi zambiri yes. And I must say kuti ndunazi ndizolimba mtima. These are brave ministers. Abwana anthu ajamira anabwera pamene pachapa awawa ndikutuluka kuti akachite nawo engage. Sizamasewera kantaike mpaka na miyala ingapo inauluka. Exactly, which is unfortunate because I think tikuena kandi engagement. Chifanga ndi mukuza dandaula madandaula anu mukuena kuti anthu amene mukudandaula aja mwapase so mpate kuti akulankhulani. So I'm also aware kuti anthu ena akufuna kuti azalankhulapo anthu aja analesa kuti iyayi usinso nkhano wa ndale ndi wa ndale musalowereso pondale tikufuna kuti anthu amene angatipase mayankho atipase mayankho. So I think ndunazi zinatuluka zinavuta pamene paja kela kanatengera nano nyumba zomata kumene zino mayankhula PK zija kuti kumene tikumvana kuti agwirizana kuti akubweza mitengo iyi ku mitengo imene amagula mu December. Ndi kuchokera pamenepo pamene pali mafunso ambirimbiri kuti zokhala bwanji ziziyenera kuti mpaka nazifike pamene papa. Why can't we see kuti I think pali ngati pali exploitation, who is not in charge here to make sure kuti exploitation ija sikuchitika choncho. So pano kubwerera kungoti mafunso ayankidwa, let's hope kubweza mitengo ku December levels kukutanthauza yani makamaka chifana nadzamva ngati kuti mmene amayankhula mwenyewa amati autati pasa forex imene ichokera kuti well ndekuti akuziwa aboma ine sindingathe kuyankha because I think forex maklabu nthawi zambiri timayipanga prioritize and kuli nkhani zitatu which you always say tini nkhani ya mafuta mankhwala ndi za fertilizer AIP imene madya forex kwambiri. Ndi I think imazafika nthawi inake
priority imazalowera kumene koko komano ndiye kuti imene yafikira choncho kuti anthu awawa amene amapanga business opereka chisanzo PK kuti belo la zovala za wana kuchoka pa 800,000 kufika pa 1.4 million ndiye kugulisa wakona kuti akodi olo munthu chovala tu munthu somagula daily it's not a priority so no so you ndikaunjika exactly awene ukautsika mtengo so izizi somanena zya mitengo ina ikumakwera daily kodi are we all in control of what is happening are we surrendering our economy to black market are we making sure that our policies are speaking to what is happening here so bali mafuso ambiri komano now coming back to this issue I continue to say kuti ndunazi zidalimba mtima bwana kutuluka kuti akakumane ndi anthu amene wawa nkulankulisana miyala tinaona ndawala ndithu zinaendedwa amene pajapa anthu kubwerera but all in all anthu anakumana nkukambirana ndikufika pa stage imene iyi kuti they are reverting to December prices I hope by 8 o'clock. I know Ayana is there. He's gonna be telling. But by 8 o'clock, I think people can go and check. Kodi mitengo hii mahoselazi wagulisa pamene pa nangawawa maselazi wa mavenda wakhala malo mwa wagulisa katundu. Yes. Okay. Ndinkani yobasa chidi chifano chabwino milengo ndimene yabwerera ku December. Sapano amene anapikula kale kapena palibe amene anapikula pa mitengo iyo ipa kwambiri kapena. Chifano amene anapikula kale pa mitengo imene achita bwanji. I think mafusa mene omwe tikaleti kufusa mwina macheya awo ndi azinzawo certainly chabwino program yathu ndi imene yoyo nkhani ndikukwera mitengo kwa zinthu za izizi zalowera kukaunjikayu ndiye zinakafika pamene papa program yathu iyi tili naye nkhala pa mpando wa mavenda amene wanda Steve Magombo koma poyambirira ndinene kuti nduna yofalitsa nkhani amene so amayankhulira boma Honorable Moses Kunkuyu tikhala nawo mu program imeneyi panopo tili nawo Steve Magombo amene ndi chairman wa mavenda awa kulilongwe Magombo mwadzuka bwanji nende kuno bwana kaya inuyo ndithu moyo tithokoze kuti tili limodzi tili nawonso a Gift Trapens mmodzi mwa anthu omenyera ufulu wa anthu mdziko muno mkulu wa bungwe leje la HRDC mwadzuka bwanji bwana Trapens tadzuka bwino kaya ndithu moyo chabwino Honorable Kunkuyu tikhale nawo posakhalisa pomwepa ife tayankhula nawo kale ndipo avomera kuti akhala nawo kuti afotokozera amalawi pamene nkhani ili komanso tili naye mzathu Layana Chunga ameneyu ali mu mzinda wa Lilongwe ndiye tinaona kuti ndipofunikira kuti akhale nawo program imene so Layana ali kunsika kweniko kumene mavenda amagwirira ntchito yawo yogulisa kaunjikayo ndi tikhala nayenso mu program imeneyi pamwamba pa mtolankhani wathu Bernard Mhone kunzuzu komanso timaina okhandi Emmanuel Chilenga amene Chilemba amene tamulephera so gulu lonse la family watili nawo program yake ine koma pamwamba ponsewo tili nanunso inuyo omvera athu kumene muliko so chonde khalani pomwepo tiyambe ndi inuyo Magombo kulilongwe nkhani ya mitengoyi ilipo mdziko muno ndipo ikuchitika mitengoyi china chilichonse chikukwera chimene chatsatsaye kuti inuyo nozefike pamenepa ndipo mitengo inayamba yakaunjikayo yamba kukwera pakanthawi chinachitika dzulo kuti chiphulike chithupsa chimene chichifika pamene chinafika ndizotani ndathokoza bwana zankwatira kuti tidziwitse dziko pa chimene yasitadzai chifukwa kuona kwathu ngati isi yaifetoka anthu wakusoka free market tangokhala ifeyo kuti otsogolera kukhala papoyera kulankhula pa chimene tinaona kuti tithokwanitsa lankhula yamba kulankhulaka tidalankhulapo sonda imene tinkamvetsedwa kuti MRA ifana ikweze majute zomwe zakaunjikana nditakuyimikani pang'ono Magombo simumveka bwino kwenikweni ndione kuti tingachite bwanji nkhani iyi ndiyofunikira kwambiri hayi sivuto la inuyo yayi sivuto la inuyo ingodikirani pang'ono ingodikirani pang'ono Nanga kuboma kukushirika jani
Chabwino tatiyeni tipitilire pamene pa Magombo munayamba kuyankhula tiyeni. Pamene mundiva bwino? Ndikumvani. Chabwino. Tikunena kuti aiseyo ngati mavenda akuno kutoka supermarket kuyimira mavenda komanso mavenda amuno Malawi komanso ngina Malawi wonse. Yes. Tikuyamba akaza iseyo kutuluka kulankhula maganizo athu tidatulukaso mbuyo muchache chomwechi pamene MRA ikafuna kukweza majute amakatundu omwe wase. Naimene kunali kuti katundu akadakhala kuti ajute ikulipiridwa pa mtengo umene pa ijeni imene ma-charges amene omalinga kafuna kuyika nthawi imeneyo ndiye kuti ife mavenda kunali basi kuferatu business zathu kutheratu tikadakwanisa pake ma business kutanthauza kuti amalawiso tikadakhala kuti takhudzidwa tonse ifa izizi amadalira ndi anthu ambiri m'Malawi muno fa population yakulu ife amalawi ndi anthu opeza mocheperapo. Chabwino ndiye chafisa dzaye kuti no yovichoke nyanga mofira chakuti kuyambira mu December lamo katundu anayamba kukwera modabwitsa. Okay. Ifeyo mmene mwaneneramu kuti kukwera tichachilendo panthu pa munthu wa business. Katundu akakwera timamvesa ndipo timaonjezera kuyenera kuonjezerako ifeso nkona kuti tichita bwanji kuti tipezeka chakudya. Koma kukwera kumene kunayamba kukwera kuchokera December kupita myezi iwiri inoyo ndife kumadabwitsika. Dabwitsika kwaliye nkotani kumachitika pafupifupi tsiku lilonse kukweza komanso pa tsikuko zinatochitika kawiri katatu patsiku. Ndefeno ngati ife timafikiridwano tsopano ndi anthu athu kuti macheya zikutere kuchite poyamba zikumachitika changu December lamo ife timapitako kumashopu nkumakafunsa pati tinawo kuthekera kumene kuti mapita kumashopuko ufikafunsa ndi chifukwa chani mwakweza kukambirana nawo kumapeza uli mpaka na amvesa nkutitsa kuti ma percentage tina. Okay. Anthu amagula koma mosisipika momwemo nthawiyo. Mu January February zafika voti mpaka na kumapezeka kuti kukweza kuchuluka ndama zake zija zotiso ngati mtsogoleri singakwanise sochita control kuti anthu aja achotsereso iyayi kuti anthu akwanise kugula. Now anthu aja atafika po kumatifikira kufikira mwezi uno ndi pamene tinaona kuti nkwabwino ife machewa mane kuti ndili ndekhe ndili ndi machama nanzangaso. Yes. Amene tinakhala pasi nkuunikira kodi chinthu ichi chimene zikuchitikiramo tili nkuthekera kuti anthu athu amene akudandauliramo kumasepe ngati mavendeni achefeso kudzithandizaso tingatheke kuti titakuthandizapo mpaka na tingachita achieve china chake imezonse chimene timadisisekeyo pa meeting yathu ndiye titaziona titadziyerekeza dona kuti no ndizothekera chimene tingapange ndi chani sikunyamuka nkuyamba kuyenda pansewu just kungoti bora nikuyenda pansewu no. Yes. Koma tilembe makalata ndiye ndikutsimikizireni kuti tidalemba kalata imene tinayilemba pa 13 February kalata kalata idatumiza pa Minister of Trade. Yes. Competitions and Fair Trade Commission. Yes. Imene machado kuti CFTC. Yes. Tinatumiza kulongo District Commission kwa DC. Tinatumiza kwa Chief Executive Lilongwe City Council. Tinatumiza ku Malawi Police Service. Onse kuti natumiza kuti onse wawa adziwe za magulu amene kukumana nawo. Koma kumene seri tidadziwa zoti ndiye kholo lathu ndi ku Minister of Trade. Ena onsewa inali kuti makope. Now iwo akitale ndera kalata ija nkukasiya ndinakasiya ndineyo kalata ku trade iko inde nkusiya kope inaso nkudindisa nkutenga yanga usakoso ndimavita so ndimomwe moso majeno so kuna so mele nakasiya sorry for that ku MRA. Oh, okay. Ku MRA nati ngapasa so kalata yawoso nkwauza somawo wabagama. Now ndimasiya kalatayo nkutenga so yanga kuti adinde ngati chitsikimizo choti alandira ndipo alandira. Correct.
ndipo mkalata yathu tidalemba kuti mutiyankhe mwachangu simudalike masiku mumati akuyankheni inuyo kalata yo mafusa chani kalata yanuyo mumalemba kuti chani ndilongosula fulumirani nthawi yapa wireless imakhala yochepa yeah okay mutu wake dalemba kuti madandolo ochokera kwa mavendo ogulitsa zakaunjika ndiye mutu wake ndume okay chabwino so mumachita set out madandalo onse amene wakukwera mitengo ndi zina zoterozo yeah tidayika kwambiri mutu kudzana ndi kukwera kwa zamitengo yes zina ndi zina kwambiri sida zichule koma anali mutu uno umene tinango tikawutulutsa konko ifo mutu wanala kudziwa kale okuzana ndi zovala za mkati chabwino zimejaso zimaletsedwe zimene zigande unawutulutsaso imene satathandizidwaso chabwino so quickly kuyambira pa 12 February mutatumiza kalata imene kufikira dzulo chakhala chikuchitika ndi chotani 13 February yeah 13 February yeah chimene chimachitika nchatika tundu chakumashopu kuja amakwelera kwelerabe mite komano sitimayankhidwa kalata yathu sitimayankhidwa kunduna sikunabwere yankho yeah timaye mlemberedwa ngati kuchokera kwa asengizala trade kumangotesesa kuti kodi malisita ndi live so sinaoronezira koma yankho lobhilika right kufika tifike pa dzulo sopano dzulo pamene sopano tiyambira padzana yes timayitanisa msonkhano wa anthu onse ifeyo ngati atsogoleri nkwauza amene tayendera zimene tachita anthu akamatipeza kupereka ripoti anthu titawuza anthu anazatilankhula kunena kuti mfema cheya apa chimene tipange tilowere kugoma kwake ndi ku parliament imene tinalowera groli jatsopano tinapita kumene kuti kusikimizireni pano mopanda chikalata chopempha kuti tikubwera kumene kwayi yes funso limene linalipo kuti kodi mdipiti umene munapempha chilolezo tinambanduka basi okay chabwino ndi tumongana ndiye zoonadi mutafika ku parliament kuti zifike poti atuluke nduna zingapo chinachitika zinakhala bwanji very quickly briefly sitinganena kuti zinakhala bwanji akuna tinangoona ife timafuna anduna azamalonda okay nda nduna azamalonda anabwera ndi anzawo chidule chake chikhale chimene okay pomaliza panopono zili pati chifukwa taona usiku kwakambidwa zambiri ya imitengo ikubwerera ku December la ogula ujeni akuti mavenda tayapasa forex ochita import tayapasa pamene tili pano ndi chani chili pa ground ndingonenaso kumbali ya amene anabwera ndonamo momwe changu panabwera sa aphungu ena okay aphungu ena amene anafuna kuti so alankhule ndi winaso bungwe lina pomwe tinakana zimenezo okay chifukwa tinakanitsitsa kuti wina aliyense sangenele kulankhula chifukwa chakuti sitipanga ngati zandale tinakana zimenezo munangolola nduna zokhazi sose mkala kati nali yekira kwa ndonawo ndiye zimene zosatirano zimene chachitika nchakuti Matijani mtadikirani wanda mafusa kuti aphungu ati amenewo ambali ya boma kapena ochokera kutsutsa boma amene anabwera ina ndo boma okay ndiye munakaniza kuti usinsonkhano wa ndale asakuyankhuleni inu mmangofuna kuti akuyankhuleni ndi aboma ukachifwa chani chifukwa chakuti ndamene dalembera kalata tapati patoro umene kungatuke maya okay chabwino pitirizani ndino chidwe chake nchimene choko kuti ndionadi katunduyo tiyamba kugula lerolo mitengo yoyambira mu December alamenda nanera katundu mitengo imene nkagula December ndi imene tizigulira kuchokera panopo kutanthauza kuti ya mu December inali bolako bolako mwina bwanji ngokumbukira ngati mungakumbukire mtengo ubero chitsanzo mwina cha bero ya ana imene imati pano yafika pa 1.4 million mu December inali bwanji zaona zinali chama 800 ya kusindikiza message panopo inafika most 1.4 million
Okay, ndi imene inachulidwa kwambiri. So pano panali funso lina la changu kuti kodi mukutanthauza kuti chiyambire ndi cha December kufikira panopo anthu sana pikulepo mabelo wa. So pano amene amapikula kale mabelo amenewa pamene mitengo ikubwerera ziyathera bwanji? Ala. Amena amaoda amwenye ya anthu inuyo kodi inuyo munasiyira atu mavenda kupikula itakwera kufika pa 800 mtengo wa December lawo? Venda atu business zisudana ito sirabe. Yes. Kama jita moma kanga kuti mkanguveza kodye. Okay. So kunena kwina ndikonena kuti inu mwakhutitsidwa ano ngati mavenda ndipo mukubwerera ku mabenchi. Kwambiri ndipo lero tikhala tumapanga mabizinesi. Ndipo kuti tsanatsegule padakali pano amasegula nthawi zanji. Pamene panopo satsegula sanga sayamba kusanga business fa. Tenera kuti tichite find out mitengoyo anthu akamapita izikakhala yoti yodziwika kuti inali idi kuti pasakhale confusion iliyonse. Yeah. Tanthauza kuti mwina chama 8 muno pamene tikhoza kuziwadi kuti mitengo ijadi ndi imene yoyo PK. Yeah, ndi manai ni mene. Iyo mere soku kala sandi kumano watu. Wena kwa zita mene ndere kwa kuti meeting amalizika nthawi ya kuti ndete na kwa ita suggest antu kifuwa sidabanga address antu. Zino lifaunada. Yeah, ndizoona kwambiri zimenezo. Ndinanena kale kuti inu mukuyankhulira kuti kodi panopo mwafika ku ujeni ku malo a ntchito pano? Sinafika kale ku office. Okay, very good. Yeah, chabwino. Ndi office PK ine malo a ntchito. Yeah, malo a ntchito ndi office. Workplace chabwino. Ndikutokozena Magombo khani pomwepo chifuati dakacheza program imeneyi. Wanda ndi mmene tu zinaendera dzulo anthu ndi pamene afika chinthu chinaphulika ndiye akunena momveka bwino apapa sana tenge so kuti ma apply ngasi mukamayenda mayenera kuchita apply ku ujeni kind for clearance kind for information ku city ku police kuti anthu anangoenda and anapita zafika pamene papa. That's the position. Yeah, I think they seem to be very coordinated. Yeah, organized. They are organized. Akupanga bwino. That's the beauty, I think, mukakhala kuti munthu mupanga zinthu ngati gulu as an association. All right. So ndikuti awalinda association yawo you can actually see kuti engagement inayamba mbuyo mapanga engage ndi mahoferaziwa asanafike poika madandaulo awo. So I think iwo wano pamene zinapweteka ndi pamene anakasiya kalata zawo pa 13 February 12 days later in 25 pa lero zulo pa 25 sanaone any movement which is now another problem imene tikuena kuti titani tipange kuti kodi do we prioritize my issues akamabwera kapena zomwe zija business as usual. Auta mafusa uta asake mani city ajambule abwere nawo pamene anthu amene apasa wanda udindo they can quickly go kukaona zimene zili pa ground versus zimene anthu akuyankhulazi. So kamene kaka kankhalidwe kamene kaka look at now mpaka na pamene zinafika dzulopa pamene anthu amaina kuti asate madongosolo and we must insist people are supposed to follow procedures but sometimes anthu amapezeka kuti they are left with no choice. Amaona kuti sakutimva kuti tinga how do we cry out with the loudest voice to draw somebody's attention. It gets to this. It must not. You know, palingani zosiyana zochulukira apo mafunsa papa kodi zinatheka bwanji zimene kuti dzulo aende anthu amene wandukaonetsera mkwiyo wawo pakhala pakukanika kuti chitira mademo organized mulilongwe momwemo amafufutidwa asanayambe apa machitika zambiri kubwera zikwanje ndizi izizi ndithu panalibe uima kuti naona apolisi anali umene kuwatetezera anthu mpaka anaenda. Yes, because I think anthu wana ndi cholinga chabwino. Fama demwena chamazalowereraso anthu ena azolinga zina. Can you actually see kuti anthu anakana kuti anthu amene sanga apase mayankho asalankhule? Kodi kuti okwaphungu amafuna kungokwera pamwamba pankhani? I don't know. Maybe we should ask them. Kuti mafuna mwauze chana atuwa. But iwo amaziwa kuti kudanga tipase mansa zathu ndi ndani. Exactly. So they were targeted. They knew exactly what they wanted and from who. Palima lessons ababa. Yes. A gift trapeze ndukube muli pa line.
Yeah, very good. Awa ndi mkulu wa HRDC ya bungwe limene aliyense akulidziwa, bungwe lomenyera maufulu a anthu. Nkhani atrape zimene yachitikira dzulo kuzafika poti kufika pamene inafika pa anthu ndikuyenda, no authority from anybody ndikukafika kumene amapita ako ndikukumana nawo abomawo ndikufika mpaka na a solution temporary might be ndikupezeka nthawi yomweyo. Komenti yanu ndiyotani? Choyamba ndayamikire atsogoleri onse amazembe amene anapanga mdibiti umenewu ifo yakuti ufulu wachibadwire tikamanena ufulu wawo ndithu umakhala otero anayenda ndithu mwamtendere ndikukapereka madandaulo awo maso izinso zikusonyeza kuti Amalawi tikudzuka ifo yakuti sitingamangoyang'anira zinthu zina zikuonongeka popanda ndithu kulankhula ndi kulankhula kwina kumene timanena tikalamba nkhani ya maufulu ndiyopanga zionetsero zabata apapa ndithu Amalawi ambiri atengerepo phunziro kuti samangoyang'anira zinthu zikamaonongeka. Komano chachikulu timene ndimafuna ndinene pano zachitika dzulo ndi phunziro lalikulu kuboma ifo chakuti kukaonetsetsa ikonomi yathu yakhalesa kuyenda bwino muzaka 4 zapitazi. Ndi Amalawi ndithu akudandaula komanso anthu osiyanasiyana akhala akuyankhula kuti zinthu sizikuyenda mdziko muno, katundu akukwera mosiyanasiyana. Mukaonetsetsa nkhani ya ikonomi sikuti ni nkhani ya maberero okhazi. Zinthu zambirimbiri kaya buledi kaya mafuta kaya chimanga chimene zinthu zambirimbiri zikukwera tsiku ndi tsiku. Ndiye aboma akhala akuwuzidwa komanso apresidenti amayembekezera kuti mwina akhoza kulankhulapo mmene amayankhula kusona ku parliament kuti boma lawo litani makamaka kuti mwina lipange cushion anthu amene akuvutika kwambiri. Komano chachikulu mukayionetsa nkhani imene ndithu ikupereka mauthenga ngapo. Choyamba nchakuti boma ndithu akhali kuyang'anira zinthu panthawi yayitali sapanga zinthu mamachawo decision making very bad bomayi. Mukaonetsetsa ndithu anena kuti anapereka nkhawa kalekale komano mpaka pano zatengera iwo kuti mwina aopsezedwe kuti ayankhe madandaulo a Amalawi. Chimodzimodzinso nkhani ya ikonomi akunena kuti Amalawi ambiri akulira akuti ikonomi sikugwira komano mukaonetsetsa pali imene ndondomeko yoyenera imene boma ndithu lakhazikitsa imene ingapange cushion Amalawi. Amangodikirira kuti ena alankhule azipanga react ku zinthu zama emergency. Ineyo takhala kuti kulankhula kumbuyo ngokuti apresident akanayenera ndithu kuchotsa nduna zimene sizikugwira ntchito yake. Anakayenera kuchotsa atsogoleri amene sakutha ntchito yawo mathekedi yawo chifukwa chakuti Amalawi ndithu atopa andimuona kuti chitsogolo Amalawi ndithu ambiri akhala ndithu akutuluka chifukwa chakuti Amalawiwo ali empowered akudziwa mavuto amene akuchitika mdziko muno komanso akudziwa udindo wa boma umene angachite kupita chitsogolo ngati ena afe tikudikirira kuti anduna a finance amene afuna apereke budget yawo awo na ndondomeko yoyenera imene ingathandiza Amalawi ambiri magulu osiyanasiyana ndithu akuvutika. Ngati satero andunawo ndithu ndiye kuti alephera ntchito awo asiye ntchito koya kuti Amalawi ndithu ambiri akulira pali zinthu zambiri zimene zikulakwisa pa nkhani ya ikonomi. Koma ndiyayamikire ndithu mavenda koya kuti apanga ndithu mademo awo matendere mosatengeranso kuti awa ndi andale kuti alowerapo zimene zinthu zimene zimafunika muzikhala ndi agenda. Ndi agenda imaoneka kuti anthuwa ndi agenda awo apanga achieve zimene ndithu amafuna. Zimene zizi zachitika dzulo kuti anthu paokha ngati gulu la anthu ogulisa basi kungoganiza kuti tiye tipange chonchi osadaliranso munthu. Kodi pamene pa mabungwe ngati anuwa ntchito yanu idakalipo chifukwa funso limene likuperekedwa ndilokuti inuyo kulizi mmene mwanenera kuyankhula kwanu kukuonesa kuti mukuona kuti pali mavuto akuluakulu pa ground. Ndiye sindikuziwa kuti kaya ntchito yanu ndi imene yoyankhula komano kuti zafika poti anthu paokha sakuyang'ananso kuti kuli bungwe lanji akupanga pa mmene mwaneneramo kuti zikuonesa kuti anthu akudziwa maufulu. Mabungwe anuwa ntchito yake ilipobe.
ndinene pano kuti ifeyo mukationetsesa chimene timafuna HRDC timafuna kuti HRDC ikhale mwa anthu kuti anthu akhale empowered kuti azitha kulankhula mwayo wokha azitha kupanga demand zinthu ndiye spirit imeneyo ndimene ndithu timayifuna kuti ikhale mwa anthu osati kuti mwina azitengera munthu mmodzi kuti azingolankhula kudziko lino ifeyo ndipokondwa kuti zimene ndithu timafuna mbuyomo kuchitika kuti anthu akhoza kuima ndinenenso pano kuti 2019 mwina anthu anayiwala kuti pangika za covid kuti kuli lockdown kunalinso amalawi ena mavenda anapanga mademo mwayo wokha ndilande kutsenza nde ifeyo ngati HRDC cholinga chathu chenicheni chakuti amalawi azitha kumalankhula mwayo wokha azitha kupanga organize mwayo wokha pamenepo ifeyo ntchito ya ndiyophunzitsa amalawi kuti ndithu azitha kutanthauza atrapenzi munthu akumvetseseni kutanthauza kuti ntchito imene munagwira tiyerekeze ngati 2020 kwatsogolera anthu panopono ndinokhutisidwa kuti zipatso zake zikuoneka nde inu mwakhala pansi kwasiya anthu kuti apitani kusogolo zimene timakuphunzitsani ndi zimene zizi ifeyo tinene pano kuti imodzi mwa ntchito imene timagwira ndiwaunikira amalawi kudzera mademonstration komanso ngati HRDC sikuti ntchito imene timagwira ndi amademo yokha ndi ntchito zambiri ufulu zimene timagwira mwina akaona kuti mwina sikupanga mademo sikuti kapena takhala pansi tikugwira ntchito yosiyanasiyana yokuphunzitsa yolimbikitsa maufulu tikumapanga za maleba pali anthu mwina maphwanyidwe maufulu osiyanasiyana kupezera maloya ndiye ntchito ya maufulu sikuti kupita kusokoka chabwino ifeyo tinene pano kuti ntchito ndithu tikupitiriza ndipaka tikulankhula pano kuti tikokondwa ifo chakuti amalawi makamaka nkhani ya maufulu ya democracy akuimvetsa zikomo kwambiri muyimire pamene popo akutero akutero aujene atrapenzi wanda quickly I think I agree with him kuti tiunike nkhani za chuma chathu tachiatasira black market kuti kukhangati ndazichiyendesa black market kuchita dictate mitengo chifukwa chamene ma exchange rate akuyendera so we need to actually look at good economy tikuyenda bwanji policy consistency policy failure patipo how can we fix it kuti pasamakhale ma inconsistencies ndi failure for me that's the biggest thing tikakuunza kumene kuko it will trickle down kwina konseko atrapenzi kutanthauza kuti inu kumene mukhalako muli mukuti mukudikirira budget imene itulusidwe ndi anduna mukukhulupirira kuti zimene zituluke mmenemo ndi zimene zibweretse mayankho ku mavuto amene mavuto wali ndi mayankho ndinene pato kuti mavuto wali ndi mayankho ono mayankho ndofunika kukhala ndondomeko yoyenera one timati short term 2 mid term 3 long term komano mbuyo mosemo imene takhala chakuti amatha kubweretsa ndondomeko komano sichitika sapanga implementation zero chabwino mukhale pomwepo Bernard Muhone kuzuzu kodi Wayana uli pa line ine ndili pa line ndithu nditi yambe ndiwe Wayana although timaona ngati kuti it's quite early mene amalankhulira magombo ndeti kupatsire zili bwanji kumeneku anthu akonzekera motani kuti lero agwira ntchito mavenda after success ya victory yawo ya dzulo so to speak ndikuthokoze Patrick Ankwatira komanso Wanda Msisi amene muli mu studio mwathu ku Blantyre ine ndili ku Lilongwe maka ku free market ndinalawira ndithu kuno ndipo nditafika nanenso nimeona ngati kuti ndalawira kwambiri ndaona ndithu amalawi atanyamula mabelo awo kubwera kuzayamba kusegula ndiye pano ndimafuna kuti ayankhule okha mwina nangasiti kankhwandacheya tikankhwanda anthu ena anthu amata mwina zokuchedwa koma awa ali apa akupisa malonda awo yambe ndi achimwenewa ndikupaseni moni kaye mwatsuka bwanji chimwene ndazukanso bwino tafotokozerana Malawi kuti kodi chikuchitika ndi chiyani chimene chinakupangitsani kuti dzulo mpaka na mukaende kwafika ku nyumba ya malamulo ya parliament ndi chani kwenikweni zimene inalengisa kuti ife ngepo kuya zimene ziri kumana nazo kuno ku free market akapanga nkhani ya katundu amene akukwera kwambiri
tsiku ndi tsiku katundu akukwera tsiku ndi tsiku zimene zikutipangitsa ife kuti tidziva kuwawa kwambiri moyo wathu tsiku ndi tsiku. Ife ndi mavenda sitimagwira ntchito ayi timadalira bizinesi yomweyi nde iwowa zimene akupanga sizoti akupanga chani. Mukamati iwowa mothandauza ndani? Wena aramva aboma tsopano wena aboma ngati nduna kuyambira tiyambira apule vinti iwo akupanga chani. Akhala chete sakuyankhulapo zati ndalama ikugwa mudziko muno sakuyankhulapo zoti zinthu zikuyenda bwanji mudziko muno sakuyankhulapo angona iwo kuti zawo zili bwino koma zoti anthu pamalo pano tikufinyika iwo sakuonayi. Pamene ndimacheza nanu tisangofika kumene munandifotokozera kunena kuti sikulola kuti andale alowererepo atengepo gawo pa zimenezi. Tatifotokozerani kwa mnanena kuti andale amafuna kuti alowerere koma munakaniza chinachitika nchiyani? Ife tumene nyamuka dzulo kupita kukapanga mademo dzulo ku parliament panali andale ena amene amafuna kuti alowerepo pamene zinthu zikusiza ndale timavenda ndamavenda zinthu zosatacha andale ayi. Ife tinakanikisa ndipo timene timafuna ndi anduna amene amaona za malonda amene ali asosini gwengwe ngamene timafuna kumenekoko ku parliament ndi agwengwe adi kuti yankhula pamene panje koma zimene yankhula gwengwe zopanda nzeru kwambiri ndipo agwengwe chani akamayankhula chifukwa chimene anena kuchita gwengwe sikumene kuti anthu aja alande malaisesi ngati alanda malaisesi pompano ayi agwengwe ife chimene timafuna ndikutsitsa katundu atsitse mtengo katundu amene ife timaoda mapelo akwera kwambiri. Ife lino December timatenga pa 600 velo koma patiunera pano pa velo lafika pa 1.2 million lalege zitu ineyo ngati ine ndikuyankhula pano ndimatsekula manda weya ndamene ndimatsekula panopa loko awanda nshicha andipeza mabenchi panga ndili mabenchi panga amene matsekula ndiyeno awayana chunga awanda ali kuno asosini gwengwe ndikuruza ife kuti mtengo wakatundu yorani wasika osati kuti talanda anthu malaisesi yanchana ayi. Chabwino ndimalize ndi chemwali apa nanga si gender balance masiku ano azimayinso nawonso akukhuzidwa ndi mavuto amenewa. Mayi inu mmagulisa chani komanso nkhani imeneyi yakukhuzani motani? Ine ndikhuza nkhani imeneyi ngati ine wakaunjika sindinaphunzire sikulu ndimadalira kaunjika makolo anga ana anga achibala adalire ineyo kuti ndimapanga business libe kwina kothawira ndikupempha kuti ife katundu timagula mokwera kwambiri kumapeza zote M2 ndimene magulu yochokera December kukanga dziko lino libe mtsogoleri pafika kumene kuja kuti kwache kugwada ino lero mawa tigula mtengo wina masana tigulanso mtengo wina chifukwa chakusowa ndalama zakunja nkumati pakuti mugulitsa ati ndalama zigulitsa ma black market market ndalama amazitenga kuti ngati ku bank zikusowa ndipo pamene popo ndiliwakhudzidwa ndi boma chonsechi tikuchokera ku boma chifukwa ife machina amwenye tikafusa akumanena zoona kuti boma limene likupangisa kuti katundu azikwera mtengo tsiku ndi tsiku. Ndelero takuonani kuti mwabwera kuti musapange malonda anu nanga kuti achitika kunena kuti mwina mitengo sinasike mwakambirana kale kuti mwina zikhala motani? Abdullah tidapanga mademo kuti aditsitsire mtengo katundu tinapita ku parliament tinokakumana ndi nduna ya zamalonda asoseni gwengwe zimene anayankhula poyamba ndizopanda zera malanda malaisesi anthu obwera ngati apamu machina kodama titi zikaoda kuti katundu momwe aditsitsire mitengo zithandizika kudzera munkaunjika momwemo ndeiwo zimanayankhula zinankhanga zambisa phokonso chifukwa zinali zopanda nzeru waja alibe zokwanisa imene tisawanyoze kwenikweni koma tikambe za nkhani zenizeni zimene zikuchitika mwina popitiriza mwina panalinso amayi ena omaliza khangati anyamukanso singomaliza apa kuti kodi tinaona kuti kumbuyoku kwakhala kwamabwera anthu ena mwina azikwanje wina amandifotokozeramo muno kuti munaopsezedwa kuti iyayi mukayenda lero iyayi anthu ena mwina akupangana china chake koma inu simunalole munanena kuti izi zandale ife tipita ndipo sitikuopa wina aliyense sangotifotokozani mbali imeneyo kuti kodi chimachitika ndi chani ndamva kuti anthu ena azikwanje amafuna kuti akuopsezeni dzulo. Iyo ndo nkhani ndiyoona azingwanje amene amaopsezaso mbuyo mwandale iyo sanakonze kuti atiopsezise koma ife tinanenesa kuti lora kwenda kwezi standard ni mavenda moti wanakangoyerekeza kuti abwera azingwanje kuti atipeza ifeyo soto kunakhaza utani
Fuazi kwanje sura nakapula kanu saifa inaenda tu matemanga ndira tambo aja naja akuposta ifa ndali guru mameli yonda musupili antambo aja lo ndipapo malo kana rini uko polisi aja lowelela mbeza uzija za ya gasuli apolisi lana kasema family yao bwezolija asi antu amasi ifa ndali ya kwambiri yatongo ndiriya nasunga bara ifa nasunga bara temati mafuna ife arundu watu asike ebeyente ngari kimelo boda kadekale uji ngari matemateka pero ani jambe tukoda tungo sana ngode kwa kwendane nazo kuti kuyambira district ngode ngati kwa December kujibika kwanje bana kujibika ndiropa komaso dijida ya tuni kizekuti ababalanda akuya na district abone tukumu kuriva rapedi kumele mwankulazi olija kubale miti kuja kipikire tukube mtani maulemu kwa maulemu ndine bese na kwa simu yangu tumatina room yangu fo nilo jonjera kwa mbili baka fami ndeso lero ndio na kwa zikema sana ku taimiyo na kwa zikema jonjera kwa mbili ya mena nena kale sachira atake antu akomati tokoze kwa mbili ndipo pano pamene PK ndi yankulantini amalawa awiri wa kuno ku free market kulilongwe amalaitwa ambiri amusika muno atizungulira koma panthawi ino ndiperekenso bwanji ku studio kwa inuyo akwankwatira kumanso Wanda Msisia zikomo kwambiri bayana mwachangu Bernard Muhone kunzuzu anthu nkhani ayilandira bwanji akuti bwanji kumene konso mavenda walipo okoza kwa mtingumo chabwino avasonaleso ndi mavenda ngabo nde chamba tujwe izina ndi Kennedy Moroshidi ya nimagusa sapato kuno ku line ya Pep chabwino nkhani mukuona bwanji nkhani imene siri bwinea mwani matemo amene anapanga anthu afanira kuti kuanza tako likonge kupanga masika achifukwa cha ukwera katundu response ya anthu na mayandira muta response anthu amene anga palibe chimene anga kuchokwira mu mtima kuti amalawi wangadalire chifukwa ndimene angira ndi zinthu palibe chingatani chingasinthe chifukwa choti munthu kumulanda license ndi kuti wapanga solution hapo kunde tumaona ngaso zinthu kwambiri chifukwa license yo ndimene mapangisa iye kuti apita katani akaode ndiye nyuma mwamulanda license munthu chayi apita bwanji kuoda katundu kunja pamene license yo mauta wamulanda zikhala ngati chimodzimodzi nacho yangu azingokhala m'Malawi muno kumapanga zinthu zakuti zakukuta katundu azingokwererabe naita azingokweza katundu kuposa kupita akaoda nasa upangira kuti katundu ada system mene mufuna inoyo abo ndo tikatundu kusisa ya katundu ukhazi momuchi tokwa solution yokusa katundu tikulanda license ya license tiku ya katundu pakocho ndi yani kuma solution nduti ndrama yo ipezeke kuti yakanga timina dollars azipeza mwachimbe kwati yeye mtuelekeza yeyo ashakupita kugula tan dollars ya kubanki sakugula banki ya au kula through kwanda kwa mu black market kwa mu yeye dola mtakugula mu kwira yesu kugulisa nene metakusisa morani mukwira kwasana kugulisa mu chipa kuti asangalasa Malawi ya yeye ameneka kugulisa mu tula malinga ndimera odera yeye kunja the solution inali hapo ndoti yeye angopanga music ine kwa kuti dola itani ibezeka hapo angopanga solution ili imene okay ike mina ndingomesa ndawa wakuoneka kuti inosonda venda ngaraje ine venda koma ndinokuzimba zimene kuchitikazi ineyo ndinene moona kuti zimene achita mavenda dzulo kulilongwe ndi chiyambi chabe cha zimene zingachitike mdzikomo kutsogolo kuti tsakuona zoposa atata chifukwa ndisayi inonera kuti tsopano enough is enough Amalawi tatota ndikuya mtengo kwa zinthu sikatundu yekha wakaujika wamavenda amene wakwera iya mumo chilichonse panopa nchokwera mtengo ndipo kwera mtengo kwache ndinokwera deile zinthu zideile mwana kumtuma kwa sopo lero grosale mtengo wina apite mawa mwana kumtuma kwa sopo yemwayo mawa kapita mtengo wina ndingopitirirabe mangokwera ndiye mtakuwa pano mbana mavenda awa ndichambi chabi chimene apangati kusogolo kutiona zati kuposa apapa ike akutero ena kuti ndichambi chabi chimwe tachita kulilongweko chabwino ndikuthokoza kwambiri Bernard Muhone kunzuzu mayankhulidwe akuoneka kuti anthu pali mkwiyo wina wake pike ndimangofuna ndibwere pwete kuti awawa akulilongwewa I think is just a representative sikuti ndikulilongwe kokha ogwirizana ndi zimene aonena wewa kunzuzu yeah but my point is kodi amene agule achita revert mitengo ya December wakhala kulilongwe kokha kapena the unduna uonaso madera ena because mena nena enawa
mitengo ikukwera tu si ya kaunjika yekha. No, that's correct. Actually ababa ndikulande mawu Nelson Gonjani ku Kasungu ulipo? Ndilipo PK kaya kumene kwa sababu mfransa. Kwa chabwino andikupase 1 minute ukuchezepo ndi 2 minutes uchezepo ndi Malawi background. Tikufuna tichite establish the fact that zinthu zisikulilongwe kukhako zikukhudza amene amayankhulira bayana. Akuti bwanji ku Kasungu? Ndili ndi mmodzi mwa Malawi amene ndampeza pa shop imene amaodeserapo katundu yocheda ya dabu kuno Kasungu. Okay. Muna ndifuna ndingomva kunena kuti kodi mmene ili mitengo mkatimu ndi mmene analengezera dzulo nduna. Tambira mwana mbuze sinanunji. Lawo ndine Alex kuno Kasungu. Ndimafuna kuti ndingothokozako pa madandaula amene anapereka mavenda akulilongwe. Kwa watu kuza kuti mwaudi anafuna kuti atiyimirire ife tonse mavenda kuti tione kuti mitengo isika bwanji. Komano ngati anthu nawo anazalankhula zinthu zoti moti awathandiza Malawi. Asalankhule zinthu zoayika anthu kapena kuatsaya kumaso angozilankhula. Koma alankhule zinthu zoti moti Malawi awathandize chifukwa bado ba Malawi akupinjika. Nda Malawi ambiri amene akupinjika sikumapere kokhako komanso ndikumashopu komwe akupinjika kwambiri. Ndimafuna ndimve kuti mitengo imene mwayipesa mkatimo yatsika kutenga ndi zimene zifozalengezedwa. Panopa ife tikusakala kuti atiuza kuti mitengo imene ati tinkakulira December atiuza kuti tiyambaso kulaso yomweyo. Komanso ndimafuna ndichesa ndi amayi omaliza amene adikirira kwambiri ndisawapere ufulu. Chambiriza tapaseni zinanu machangu kwambiri. Ine ndine palombe makuno Kasungu limazeka ntinawo kuti akwenye ndizoona zulo mavenda akulilongwe atimenyera nkhondo isomanga mavenda anzawo mwa Kasungu kulena kuti katundu wadula ndipo ndizoona ndiye tili mkati mukamba kuti katundu atichipisira panopa tikuyamika kuti katunduyo tilipira mtengo wa December nawo chipirako mtengo ndipo tikupempha bomalo kuti nduna yoona zakaunjika asakutipaka chinyengo koma apitilize mtengo umene uwu ife takalamba tikapile kubhala kokabila chimuka alisa kalamba tikufa kuti limaka business tikufundisana skulu isala mukaunjika then yo anbuda kutemera ufulu ufumene matimenyera kupitilile ndipo tikuyamika zedi antuna matimenyera nkhondo kula mavenda akulilongwe. Chabwino ndikuthokoza kwambiri Nelson Gonjani waitha kwambiri kuapeza anthu peni pamalopo wanda uundu mboni akuti na dabu ku Kasungu mitengo yatsika back to December. Auza kuti agula mitengo ya December. Yes. Palombe mwaimva mene yanenera pa. Atimalize ndi Trapezi kodi anthu ena akukhala ndi nkhawa ndi kutsutsana ndi zimene boma lalamula kuti achotsa alanda ma license. Inu mukuti bwanji imene solution imene imwayilandira bwanji yolanda ma license lero tikumva kuti no mitengo reverting back. Atrapezi mlipa line. Okay, atithawa. So wanda imene iti imalizatoka. Pamene papa ndimafuna utaunikirapo kuti mene zafikira apa chifukwa zinthu zinaphulika ndiye zatheka kuti atakumana akambirana azalanda ma license yo mitengo ndi kutsika. Funso limene likubwera ndilonena kuti katundu amene wakwera simabero okhawa, sikaunjika ikhawa, kuli bread kunja kuno, kuli mafuta amene kuli majalini, kuli chimanga, kuli chani. Kodi njira imene iyi tinene kuti ndi njira imene boma liti ligwirise ntchito across the board kapena izi zachitika kukaunjika kokhako ndi ngati zili kukaunjika kokhako anthu ena athandizika bwanji? Funso limene akuyena kuti atiyankhe andinenso ndi funso lomwe likuyika tipepese kuti anduna aja sizinatheke kuti abwere. Yes, because iyi amanena muchizungu kuti is a tip of an iceberg. Ndi vuto lalikulu mitengo sikukhazikika kamnusu kokha kamnusu kokha. Ine ndinapita ku shop inaka amandiuza kuti mama uli osaka matsegula shop iyi akumakweza katundu. Yes. Amayankhula zimenezo ndani anthu amushopo anduza tamwene tikafika panopa tisanatsegule kuti anthu ambe kulowa tumamba kusintha mitengo mu system mwathu. Zulo lomwe one of the shops, which is true because utati muone ngati pali anthu information imene akugana kwambiri masamba michezo amajambula mitengo ya zinthu kaya vana kaya mafuta cornflakes mitengo ikukwera zija zoti kumanena kuti zimene kunena zija kuti kodi palipo munthu wina amene akupanga chidwi kodi zimene zizi chifukwa
ngati mitengo ikukwera adi ndi ma justifications, yes, then there was no way tingangopereka lamulo kuti bwerani ku December. Actually pamene pali funso lonena kuti zikutheka bwanji kuti alamula kuti mitengo itsike ndiye atsikadi ikubwerera ku December, chimene chinachitika kuti ayikweze, because was there any justification yokwezera mitengoyo? Then why are they taking it back to That's December? why pamazakhala element yokuti pali anthu ena amene akugona pa ntchito chifukwa people are taking advantage kuti ndalama zakunja zimene timagwisa ntchito podesa zinthu sizikupezeka ndi katundu wina kuti even ali mziko momuno anthu akumamukwezabe ngati kuti amamuyitanisa daily. So those are my issues zokuti sorry wanda pamene nkhani imene is very interesting. Zulo ndimaonera nkhani panali ma traders amene amachitidwa interview pa newsipo amanena kuti ifeyo tavomera kuti mitengo tibweza ku December chifukwa no pali chitsimikizo chonena kuti forex ipezeka. Connection yake ndiitiyo katundu uyuyu anaoda kale because chifukwa chokuti kunalibe forex sanaode so wina ya. No, the problem imene akumanena kuti akagulisa amene ali naye ndi kuti saoda so wina chifukwa chokuti ndalama akakaipeza pa black market. Higher. So that means if they sell maybe tingwesezera kuti dollar yo inali pa 4,000 ndi agulisa katundu uja komano dollar chakagula pa 4.2 it means sikwanira so kuodesa. So awuchitira to factor in. But if they are going to be provided forex pa formal market it means kuti aipeza pa mitengo yovomerezeka imene ili 1,751 kwacha. So pano ndipo pene pamabwera funso limene lonena kuti forex imene ikuchitidwa promise pano kuti ipezeka ndipo ma traders akaunjika apatsidwa imene ichokera kuti ndiye unazanena kuti paja pali prioritization. You'll be surprised what people can do at gunpoint. I think you'll be surprised what people can do at gunpoint. So should they be doing it at gunpoint? That's what I'm saying. Do we have people that are in control? Because palitu anthuwa ndi pali ma department nduna ma agency zonse zimene ziziyankhulisana. You may have a minister sitting at the top koma kuli chi structure chimene chimaina kuti chiziunika zinthu zonse kuti zizifika pa gun point kuti forex ituluke imene kutuluka inali pati munaibisa pati ndipo tuluzane zoona pano kuti machitidwe makweredwe akuchitika apa kunena kwa zoona anthu akubomawo chonde I think do something. Singatheke kuti zinthu ziyenda mwantunuka zimene anthu amanena kuti mukamba zoti in 5 months we're not talking about 6 months 5 months, we're talking about today. Zimene makuza PK kuti we've surrendered our economy to the black market. Black market kuchita dictate mene zinthu ziziyendera. So can an economy run like that? It can't. It cannot. Ndinkhani yovuta tipepese kwambiri kuti sizinatheke kuti tikhale nawo anduna akunkuyu amene ananena kale kuyambirira kuti tikhala nawo kumapeto kwake kuso Trapens achokapo komano tithokoze kwambiri kwa Steve Magombo chair wa mavenda Gift Trapens ku HRDC amene anena kuti ndithu iwo ndiokondwa kuti amalawi akutha kudzuka paokha. Ndimafuna andiyankhe funso loti kuti mademo awa atheka bwanji ena aja amakanika. Of course he alluded to it kuti anthu awa amapanga zinthu ina komanso ana challenge okha wochita mademo kuti anakata yesi adziwa njewo sizinakakhala bwino. Timalizire pamenepo wanda ndakunda kuti adakana kuti anthu andala asalowererepo. Exactly, at the end of the day that's the way. Interesting. So it's possible kuchita solve zinthu zimwe. It's possible. Wow, interesting. Ndimene tazionera nkhanizo tinanena kuti tikhatuka pa nkhani ya kukwera kwa mitengo ma program angapo. Iyi ndi program yachiwiri tikumanenso sabata yamawa.